Ang sa inyong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagud alas 10:30 nin pagkaaga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Maray na aga mga tugang aldaw na Sabado, petsa 4 kan bulan na Enero taon 2023. Liwat ming hatod sa Indo ang mga bareta sa Nagangunyan News. Mga baretang tiniripon po Lunes, sagkod Sabado, live nito kaming nadadangog sa 105.5 Bicol Idol FM, 104.7 Bossing FM, asin 89.5 radyo natin Naga. Nadadalan man live sa Naga City Government, ANN News Official FB page, YouTube channel, asin Sepio Naga FB page. Sa pangaran kan Bilog na News Team, ako po ang sindong mga kaibanan sa pagbabareta, Roy San Ramon. Engage mapahiwas sa partisipasyon kan individual sa paggugobyerno, sabi ni Consial Rosales. Aramon taan detalya sa haliki Risa Santos. Kung limited ang information or accessibility, limited man ang participation. Kung limitadong makalaog, limitado man ang partisipasyon. Ini ang maut mapakarhay kan I-Engage Ordinance na pinal nang napirmahan ang draft Lunes, Enero 30. Inisyatibo ang ordinansa kan sektor nin edukasyon sa pangenot kan Clinical Legal Education Law Program kan Ateneo Law Naga, asin plinansya ni Konsehal Jill Oying Rosales. Private sector initiative siya, nag-emanate talaga siya through the initiative of law students under the Clinical Legal Education Program of Ateneo College of Law. So, sila po nag-propone kay NIO. Ang konsepto po, paano ta mas papahiwason ang people participation digdi sa siyudad kang Naga. Dahil ang inspiration, hali pa, duman sa 1995 Ordinance, ng People Empowerment Ordinance, tapos si I-Engage Ordinance. Kung yan naisip na yung ordinance ay NIO. Nakapalaman sa I-Engage ang mas mahiwas na plataporma urug na sa mga lehitimong social media sites ang pagposte nin mga impormasyon, kabali ang mga proposisyon pa sana sa konseho. Kaya kung dati kaipuhan pa nin pagiging miyembro nin organisasyon, siring ka Naga City People's Council, antes makapartisipar sa prosesong lehislatibo sa nasabing ordinansa, magiging bukas ini sa mga respetibong individual. Even proposed bills are posted para mahiling po even its status kung nasa na committee ba na siya, kung saan pa siya pending. Now, saro pa po dyan itong pag-require na live stream, bako lang ang regular sessions ta, pati sa mga committee sessions, pati sa mga public hearings, live stream naman siya. Tapos we will be requiring all approved ordinances and resolutions to be posted in the website, not only a few selected ones. Kasabay sa ordinansa, ang pagkrear nin bagong posisyon na mabalangkas kan datos asin mga impormasyong maguguno sa mga nasabing plataporma. Piglalaomang mahahaman ang plano sa I-Engage asin dagos ng maaprubaran sa laog nin 3 bulan. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Yan, tras tanto sa iba pang bareta, ESO, padagos na maako nin mga interesado o buot maging scholar kan Syudad Naga sagkod sa petsa 31 kan Marso ngunya na taon. Aramon tan detalya sa haliki Joel Sulina. Padagos ang pagresibi ka mga application form para sa tertiary scholarship programa ang lokal na gobyerno sa paagi kang Education Scholarship and Sports Office, ESO, na nagpuon kang Enero 16 asin madurar sagkod Marso 31, 2023. Sigon kay Attorney PJ Barosa, acting head kang ESO, as of January 27, 2023, sobra na sa 600 na mga nakapagsumitir kan sa inda mga scholarship application form, kabali ang mga pinaghahagad na dokumento, dangan halangkaw na grado o general average ang nakapagsumitir na para man sa pag-apply sa pinagtataong scholarship program.
Ang mga naisumiter na mga application form ibabalidate antes na isalang sa examination ang mga nagsumiter kay ini para man duman madeterminaran kung pira ang makukuha ang scholarship grant kan sarong scholar kan syudad. Meaning scholarship applications hanggang March 31. So, pigpapatabian sigabos ng mga estudyante na magpasa na. Puon ngunyan hanggang March 31. 2 bulan yan, ha? So, sana may yung magsabi na kinapos sa oras. Dahil man po yung pati yan extend na. Tayaan po yan sa tuyang lay. And pinag-agrihan niya kang sanggunian and ni Mayor Nelson Ligacion. So, dapat po maging maagap kita, siring sa pagiging maagap ta sa pagklase. Yan, si usual, si grades mo, si income, threshold, o dapat dahi ka na malagpas sa 250,000. Ibig sabihin, exempted ka sa income tax. So, yan si mga piga asikaso. And dapat, good moral character, malamang. Basta, ang importante dyan, makapasa ka duman sa exam. Suway padigdi ang educational assistance para man sa mga deserving na mga estudyante na desididong makapagtapos kan sa indang pag-aadal sa ibong kan sa indang kapagtiusan. Igwa pa tayong educational assistance, 5,000. Pero iba to, ito, ang qualification man kadto, TOs talagang maray, sa pagklase man siya, tinatao lang para sa tuition. No? Similar with Pero kayo si mga PWD? Si PWD, solo parents, sinda o si mga aki ninda, priority sa pag-avail kang scholarship. Dugang padigdi ni Atty. Barosa, priority man ang mga estudyante na PWD, maging ang mga magurang, solo parent, asina queen beneficiaries, para man maging eskolar kan syudad. Pigpapapusog si kampanya, si pagpaarab sa mga PWD na igong arab ka yung programa. Iyan ngunyan may mga nag-kukuada ng mga certification sa PIDAW na sinda PWD, asin sinda may aki na nagkaklase sa kolehiyo para maka-avail ka itong priority session sa scholarship. Pero kayo sa PWD, pati sa Queen Beneficiaries na. Queen Beneficiaries, ang kawadan beneficiaries. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. Yan, tras tanto, anom na mga empleados na nag-positive sa nagpapadagos na, o anom na mga empleados kan City Hall na nag-positive sa nagpapadagos sa drug testing. Maagi sa maninigong proseso sa lay, sabi ni Mayor Nelson Ligacion. Ang detalya sa haliki Risa Sato. Igual na empleyado ang nag-positive sa gininulang drug testing. Sa hampang kan mga empleyadong nag-atindir kan pambungkaras na programa sa Naga City Hall, Lunes, Enero 30, kinumpirmar ni Alcalde Nelson Ligacion, anum na empleyado kan syudad ang nagpositibo sa paggamit nin ipinagbabawal na droga. Nagluwas ang resulta matapos isa irarom ang nasa 1,000 na bako permanenteng mga empleyado sa mandatong drug testing. Kasunod inikan enot magpositibo sa drug buy-bust operation kanaga pulis sa pagtutulak nin Shabu ang sarong 50 anyos na casual employee kan Enero 8. Aminado kan ibang empleyado kan City Hall, apektado sinda sa naging resulta kan drug test. Nakakamundo po, namumundo man po ta. Siyempre saro po kitang empleyado and kung kita dapat maray na namamanuan tapos empleyado na dapat pangaral. Sigun Ligacion, may kanya-kanyang personal na rason ang anum na nagpositibo sa paggamit nin illegal na droga. Pero ako po kaya, nagtutubod ako na, kuya, pag nag-positive ka dyan, tinuyo mo na mag-take. And therefore, bako lang yan dahil sa influensya kan amigo o kaya amiga. Pwede ka man baga magsayong di ba?
Isa sa irarom sa confirmatory test ang 6 na empleyado. Dangan isusunod naman ang mga permanent employees sa parehong drug test na kung magpositibo, mahahampang sa kasong administratibo. Kaya dapat mag-imponer nin magkakanigong penalty sang-ayon sa kasubuan kan sa tuyang lay. Pruweba sigun pa sa alkalde ang lakdang na ini sa pagsikwal ni ipinagbabawal na droga sa laog kan sa iyang pagrugaring asin masirbing patanid sa mga naiimbwelto digdi. Na an sa tuyang administrasyon day nagtutugot, day nagtutulirar, kaya nga ni igong arog kaining kampanya. And day talaga tutugutan kan sa tuyang administrasyon. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Yan, tras tanto, lokal na gobyerno kan Naga asin DTI nagtaunin ayuda sa 20 pamilya sa lindong kan pangkabuhayan sa pagbangon at ginhawa. Ang detalyas kayan hali kay Joel Solina. 20 mga taga-syudad ng Naga ang naging beneficiaries kampang kabuhayan sa pagbangon at ginhawa kan Department of Trade and Industry, City Population and Nutrition Office, asin Metro Peso. Na parte pa kang pandemic recovery program kang gobyerno para man makabangon sa pagbuhay asin makapagpuuning sa indang sadit na negosyo. Sigon kay Mr. Rayan Cedric Rentoy, hefe kang CPNO, nakipag-coordinar sinda sa opisina kang DTI Camarines Sur asin Metro Peso Naga para man sa nasambit na programa kung sain sinda ang nagpili kan mga tios na pamilya gikan sa mga barangay kang Naga ngaring igwang mapuunan o maipadagos kung igwa man ang napuunan ng mga sadit na negosyo, partikular mga kakanan sa paagi ka mga pinagtaong kagamitan sa pagluto na hali sa DTI Camarines Sur. Kabali na ang 3,000 pesos na pampuhunan gikan man sa gobyerno lokal sa paagi kang Metro Peso para man maging pandagdag sa kita dangan masustiniran ang mga pangangaipo pang uruan daw ka mga beneficiaries. Wanta ning arog kaning livelihood program, ito yung mga 20 beneficiaries na napili kang si opisina para matabangan na magpuon magnegosyo. Asin sa paagi kang si mga kagamitan na hali sa Department of Trade and Industry, pinagtaan din kang lokal na gobyerno kan Naga sa paagi kang Metro Peso itong startup capital ninda para makapagpuon asin masustain ninda si pagnenegosyo. Mga beneficiaries, kumbaga si ina o ama kang si mga undernourished children kang si opisina mi na pinagtatabangan mi talaga regularly. Kasi igwa katang mga tig-feeding na mga undernourished children, asin syempre bako lang si nutritional status si pinaghihiling ta para mas matabangan talaga na masolusyonan si problema kan si mga kaakian, dapat matabangan din si kabilugan kang familia. Asin syempre itong mga teen mothers ta. Naglalaom man si DTI Camarines Sur Provincial Director J. Ablana na sa paagi kang naitaunin ng livelihood kits, makakatuwang ini asin magamit ning gusto para sa padagos na pag-asenso sa buhay kan mga benepisyaryo. Nagbi-bake ka, igwa pong oven, at igwang mga gamit para po matabangan sa paggibo katong produkto. Kung nagpo-food processing ka, igwa man po duman mga cookware and other mga kitchenware na pwedeng magamit sa paggibo katong mga processed food. So, we're helping them through these livelihood kits and we're hoping, and ang prayer me, sana magamit talaga nila sa tama, na-maximize nila ang paggamit, tangaring itong pinaka-objective kang programa na matabangan sila makarecover, mangyari. Para sa Nagangunyan News, Joel Solina. Pagrumdum sa heroing si Jose Maria Panganiban kay puwang dapat isabuhay kan bagong henerasyon susog sa National Historical Commission of the Philippines sa ika-160 pagrumdum sa nasambit ng heroe. Ang detalya sa Risa Santos. Itinugdas taon 1930 ang monumentong ini sa Naga Central School 1 kan Bicolanong heroe na si Jose Maria Panganiban. Tuyong Pebrero 1, pagsaludo ang atang digdikan lokal na gobyerno, mga ahensya, kaibaan kapulisan asin sektor nin edukasyon sa Naga. Ngunya na taon ang ika-160 anibersaryo kan kamundagan ni Humapa. Even the team Jumapa, inspiring the city's education program. Sa lumbod na edad, nakapagtaon ng kontribusyon kang panahon niya, nangunyan sa tuya na pong ginigibong ladawan o inspirasyon. May programa pakatapos kan seremonya sa monumento.
Kung sa intampok ang talento kan piling grupo nin mga estudyante kan NCS1 arog kan rondalya. Asin Choral Group. Bagay na sigun sa DepEd, halimbawa nin pagsasabuhay kan iwinalat na inspirasyon kan saro sa pinakahobe na heroe kan nasyon. Kung ano yung talinong ibinigay sa isang tao, isang kabataan, ay kinakailangan niya itong pagyamanin. Kung ang talentong ibinigay sa kanya, Ipinangaki sa probinsya nin Camarines Norte taon 1863 si Humapa, kung saan isinunod sa pangaran niya ang sarong banwaan digdi. Naging aktibo siya sa pagsurat kay iba ni Jose Rizal sa grupong La Solidaridad sa Espanya na nagsirbing boses kan mga Pilipino sa irarom kan rehimeng Kastila. Si Panganiban po, makikita natin ang kanyang kontribusyon na pinakamalaki at kinikilala natin sa La Solidaridad. Nandun lahat ng kanyang mga sinulat tungkol sa mga reforma na nais nilang iparating sa Pilipinas, sa kanilang mga kababayan. Una na doon yung kanyang pakikipaglaban para sa freedom of expression at pangalawa yung reforma sa edukasyon, sa higher education sa Pilipinas. Parte kan pagrumdum sa iya ang sarong aldaw na lektura sa mga estudyante kan NCS1 sa irarom kan asignaturang Araling Panlipunan. Huli sa helang, nagadan si Humapa sa edad na 27. Halipot na panahon, alaga dakula ang naging kontribusyon sa katalingkasan kan nasyon. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Yan, tras tanto periodic inspection sa mga kapupulisan sa Syudad Dinaga, ginibo kan Napolcom, Bicol. Ang detalyes haliki Joel Sulina. Ininot kan mga opisyal kang Napolcom o National Police Commission Bicol Inspection Team ang Naga City Police Office sa Syudad Dinaga para man maglansar ng periodic inspection and management audit kan mga personnel kan PNP Naga. Mga pasilidad kay ni asin ang operations kang kapulisan sa loob ning pirang aldaw. Antes na magpuon kay ba si NCPO City Director Police Colonel Nelson Pacalso asin iba pang opisyal kang NCPO asin Napolcom nagkortisiyang una ang grupo ni Regional Director Ramon Rañeses sa opisina ni Mayor Nelson Ligacion como ang ehekutibo ang nagtitindog na deputy kang Napolcom sa Naga City Police Office asin ang gobyerno lokal ang katuwang para man sa pagpapagantad kang mga programa asin kalakawan kang kapulisan sa syudad. Sinabi ni Direktor Ramon Rañeses katuyuhan kang periodic inspection kang Napolcom yun na madeterminiran kung nagko-komple ang Naga City Police Office sa mga pulisiya asin regulasyon kang Napolcom asin kang PNP para man masiguro na ang kapulisan pirming andam asin mantinido ang state of efficiency and effectiveness basado sa pinagmamando sa sainda asin misyon kan kapulisan. Nilinaw pa kang opisyal na ang mga manunuturan nindang mga deficiencies and irregularities durante kan saindang inspection ang tulos manindang ipapaabot sa atensyon ka mga commanders asin nanunungdan o liderato kang NCPO maging sa regional command para man sa maniligong directions o aksyon. Yung compliance nila sa mga policies, issuances, rules and regulations ng Napolcom. In the same way, kung paano po yung kanilang operations dito sa sa Naga City Police Office, including yung mga accomplishments po nila, pati yung mga targets, kung alin po kung anong mga possible na problema. In the same way po, dito namin nakikita kung paano kami mag-a-adjust ng mga policies namin. Kung meron po kami mga policies na kailangang i-amend o maaaring kailangan namin gawin, dyan po namin nakikita, nakukuha po namin yan sa result ng mga inspection at saka itong monitoring activities na ginagawa namin. Actually po, nationwide naman po ito. Bawat region, lahat po yan ini-inspect po ng Napolcom. At kami po dito sa Region 5, ito po ang first unit na in-inspection namin ngayong 2023, itong Naga City Police Office. Para sa Nagangunyan, Joel Sulina. Labi sa 300 na mga aplikante naghabol sa last minute registration sa Comelec Naga kanakalis na Enero 31. Ang detalya sa haliki Joel Sulina.
Naantisiparan kang Commission on Election na NAGA ang last minute na ruso ning mga maparehistrong botante sa syudad aldaw na Martes para man makahabol sa pigtalahang deadline para sa filing of application for registration para sa barangay and sangguniang kabataan election sa maabot na Oktubre 2023. Sigun kay Attorney Michael Julia, election officer kang Comelec Naga, nilalauman na ninda ang last day kan voters registration na dakul ang mahabol. Asin sa pinakahuring record ninda, nasa labi 300 ang nagpirila para man makapagparehistro sa last minutes voters registration kung saan nag-extend sila ning pirang oras sagkod igwapang nakapila na inabot ning cut-off time na alas 5 ning hapon. Aminado si Attorney Julia na kung ikukumpara sa voters registration para sa national elections, mas hababa ngunya na taon ang mga nagpaparehistro para man sa nagdadangadang na barangay and SK elections. Sa mga last days kang national local election na mga registrant, mas ticket po ngunyan compared sa pag national local election, pag last day talaga medyo dakol Pero ngunyan base sa kong observation, manageable man po ang mga registrant ngunyan sa matatudang duwang daw kang voters registration. Kumusta man? Hinabi pa ni Attorney Julia, kinakarkulong nasa 3,000 labi ang nilalauman nindang maidudugang sa listahan ka mga botante sa syudad na ang kadakli mga transferees gikan sa ibang lugar o naglipat na ning barangay pasiring sa sarong barangay kang syudad. Kadakli adult 18 years old and above ang mga bagong botante. Mantang minimal man ang numero ka mga teenagers sa 17 anyos ang nagparehistro para man makaboto sa SK elections. Sa datos kang Comelec Naga, igwaning total na 119,119 na mga botante ang syudad ning Naga. Sabihin ng mga 40% kang transferees, tapos 40% man ang new, tapos sinatatanda 20% sa mga reactivation, correction, yan po. May kita sir. Para sa Naga Ngunyan, Joel Sulina. Target collection sa Business One Stop Shop ngunya na taon 2023. Nakuha kan City Treasurer's Office. Ang detalyas kayan haliki Risa Santos. Puun Enero 3, okupado ang mahiwas na espasyo Naga City People's Hall, tangani tawan dalan ang organisado asin marikas na application renewal kan business permits. Plaso po taan nakainikan Enero 20, alagad pinalawig ini ni Alcalde Nelson Legacion hasta kan Martes Enero 31. Pinalawig man ang pagkuakan mayor's permit hasta Pebrero 28. Mayong penalty na 25%. February 1, igwa na po, 25% ang interest. Kaya dapat mag-renew na po niyan para maiwasan po ang penalidad. Tapos si extended man po ang mayor's permit na magkuha, may bayad po yan pag di nagkuha tulos within hanggang February 28. 500 pesos po yan. Kaya sayang man po para maiwasan po ang penalidad, magkuha na po niyan. Udto kan huring aldaw kan 2023, 85% na italang nakapag-renew nin business permits sigun sa Treasurer's Office. Po, ang iba kaya nagsara na po, tapos ang iba baka kulang pa ang kwarta. Ang iba nag-change business address. Inaano man pigwa proseso mi po yan. Ang mga nagsara po, for inspection mi po yan, kung talaga nagsara. Taon 2020, sagod 2021, naitala ang lampas 1,000 na nagsaradong negosyo sa syudad, epekto pa kan pandemya. Pero base sa datos, nagbabalik na sa dating baskog ang pagninegosyo sa syudad. Sigun kay Gayanilio, industriya manliwat nin pagkakan, online selling as in delivery services ang nangingenot sa mga negosyo sa Naga. Mga kanin talaga, tapos ito mga more on sa mga mga Lazada, yan talaga mga delivery, mga food panda, mga food talaga. Yan ang kaipuan ng tao. Sa datos kan City Treasurer's Office, nakuha ang piglaomang target collection durante kan boss ngunya na taon. Pagkatapos kan boss, ikakasana kan LGU Naga ang site inspection as in examination of books. Para sa Naga Ngunyan, Riza Santos.
Rice allowance kan mga personahe sa sinempleados kan City Hall pigpuna ng i-distribuer ang detalya sa kay Joel Sulina. Pinuuna ng i-distribuer kan lokal na gobyerno kan siyudad ning Naga sa paagi kang nasilgeya ang 25 kilos na bagas kada empleyado kan City Hall. Sigong kay City Budget Officer Frank Mendoza, dawa na nga ni Hurina na pinaluwas kang national government ang direktiba kan bulan pa ni Disyembre 2022 nagibuhan ng paagi kan city government para man matagamahan ning fundo basado sa naging otorisasyon na pinaluwas kan sanggunang panglungsod asin kasuguan ni Mayor Nelson Ligacion para man makaresibi ning bagas ang gabos na personahes asin empleyado kan City Hall. Authorization po ni Mayor sa kakansanggunian, pinagpunan ni si distribution kang rice allowance sa gabos ng mga empleyado kan City Hall. Bako lang permanent, kundi pati casual, job order, and contractual. Ang sumada kayan, 2,460 plus na mga empleyado. As in, ang cost man kan sa city is around 2.46 million man. Sumpay pa ni Mr. Mendoza, dai nakakuha ning supply ning bagas sa NFA ang city government, hulita kulang na ang supply kaini. Kung kaya nagkuha na sana sa Bicolanas Agricultural Cooperative sa paagi kan sagip sa kaaka ngaring matabangan na dagos ang mga miyembros na parauma kang nasambit na kooperatiba. NFA ko kita mabakal, kaya lang nag-waiver po ang NFA, nagsabi sa tuya na hindi na kaya mag-supply. Kaya ang sunod ng ginibo, pig-invoke ta itong sagip sa kaak. Tanganing makinabang man si mga paratanom ng mga ning paro hindi sa tuya. Asin sa palibot kang Naga. Sa katunayan, hindi man kaya supply kang Naga talaga. Ang nanggana po kang paluwas mi si invitation, ang nag-signify na interesado mag-supply si Bicolanas Cooperative. Asin sila po nakakuha. Baka may magsabi nga na mahal nga ang bagas nindo 1,000. Gusto ko pong i-stress na ining Ginibo kan City bako lang para makatawang baga sa empleyado kundi makatabang sa mga parauma. Kaya sa lingkong 1,000 reasonable na price. Lalo naman yung mahal. Para sa Nagangunyan, Joel Sulina. Yan, tras tanto paggamit ni solar panels sa mga edipisyo kan lokal na gobyerno Kanaga liwat pigbukasan sa sangguniang panlunsod Kanaga. Detalyes hali kay Risa Santos. Natapyasan nin dakulang pondo para sa konsumo nin kuryente ang lokal na gobyerno Kanaga huli sa mantinidong halangkaw na singil sa taripa kainikan Camarines Sur Electric Cooperative 2. Katunayan, bulan nin Mayo pa kan maubos na ang pondong nakatagama para sa bilog kutaan ng taon kan 2022. Nag-ieskusar si Alcalde Nelson Ligacion tangani mapagaan ang paasano na inikan syudad. Inilatag ang mga lakdang na piga-aksyonan naman kan kooperatiba. Mantang ginigibo ini, liwat pigtawan doon ni Konsehal Lito del Rosario ang paggamit ng solar panels sa mga edifisyo kan LGU na ipinahayag durante kan sa iyang privilege speech sa Konseho ngunya na semana. Primero po alang kao na ang bill kang syudad sa kuryente. Pangadua, sayang po kaning resource ng ini kung ita ma-maximize. Susug sa website na iPrice, nangangaipon nin 28 hasta 34 solar panel ang sarong tipikal na harong sa Pilipinas na posibleng abuto nin poko mas o menos kabangang milyon piso. Disbentahe man kan solar panels kung panahon nin tiguran o bagyo. Nakapalaman sa propwestong ordinansa na darakulang edifisyo kan syudad ang bubugtakan kan solar panels. Dalan si mga lugar na pwedeng bugtakan, although niya na po doon manifestar na po si mga darakulang edipisyo kang City Hall. Pangadua, anong possible na technology ang pwedeng gamiton, kung anong paagi. Pangatulo, tinatalan po naman ng otoridad ang opisina ng alkalde na makipag-partner sa private sector. Alternatibong mapagkukuanan nin kuryente ang solar panels. Apwera pa sa environment friendly, bentahe ini sa kahaluyan hulita mababawi kaini ang gagastuson sa konsumo nin mahal na kuryente. Labi 17 pesos kada kilowatt hour ang taripa sa kuryente kan Kasoreko 2. Magasto po sa inot, yung first investment mo medyo magasto siya. Pero ma-recover mo siya in terms of hababao na definitely mababa po sa imong consumption by half kasi pigadala na po ni kang enro. So
siguro mga pirang taon kani halos ma-recover ta na si initial investment ta. So tuloy-tuloy na siyang magagamit. Pigla laomang marikas na maaprubaran ang propwestong ordinansa bilang kalinyada kan mga lakdang asin rekomendasyon sa kaso Rekutu na makahanap tin supplier para sa renewable embedded generation siring kan wind asin solar power generation plants. Para sa Anagangunyan, Riza Santos. Sa iba pang bareta, regulasyon sa paggamit nin e-trike sa Syudad Dinaga, ipigtutulod sa sangguniang panlunsod kan sarong konsyal. Ang detalye sa haliki Joel Solina. Muna na nagdadako ng numero ka mga e-bike users, kinakaipuhan na masiguro na sinusunod mang giraray kan mga kagrugaring kang nasambit na vehikulo bilang mga responsableng road users ang comprehensive road safety na pinagmamandok kang lay asin ang transport code kansyonada sa pahayag ni Konsyal Dito de Rosario. Sarong proposed amendatory ordinance ang pinagsunod niya sa sangguniang panglungsod para ma-regulate maging ang mga e-bike asin masiguro ang safety kandambang nagagamit kaini. Maging ang iba pang mga road users na nakakasabay ka mga e-bikes sa tinampo kumulakop na ang mga siring na behikulo. E-bike po, nag-propose po kita ng sarong ordinansa together with the Councilor Gail Abunal Gomez and General Omar Benape, Councilor Benape, to set yung guidelines for the registration kasi mga e-bike sa Naga. Ano. Nagdadakol na po siya, kadakol po ang nagpapatunayig di ang iba po nga niya sa mga national roads. Ano. So ang pigano tapos si safety maninda pag-abot kang panahon. At the same time si safety kan si public and si mga users kan si mga e-bikes. Huli bago pa sana ang e-bike sa mga ginagamit ka mga kababayan ta sa syudad ning Naga sa saindang pang-uruan daw na pagbiyahe o means of transport, kinakaipuhan man na maidugang na ini sa presenteng transport code kan syudad. Marurumduman na dakol ng mga road traffic crashes ang naire-record kada aldaw sa syudad ning Naga nang iba fatal ang injuries kan mga naiimbwelto. Unsain, sobra sa kabanga kang gabos na road traffic deaths and injuries, kinababalihan ka mga vulnerable road users, siring ka mga pedestrian, siklista, mga motorista, magi mga e-bike users, asin mga pasahero. Nakatalawang ipaapod ang mga e-bike users para mandigdi, dangan magkaigwa ning organisadong grupo ang mga e-bike users sa syudad. Tsaka si existing transport code, sa transport code po kayo mahiwas na marayan, may sa Trimobile, may sa e-trike, may sa taxicare, may sa padya. So ini po emerging na use ini. Bago ini. So nagdapara dakol and actually very convenient po ba kaya na naggamit sa ning electric battery na dahil po siya nakaka-pen sa mga sa environment. Ang ano rin sir, patipon kayo? Ay i-committee hearing ni General Omar. Committee hearing yan, sunod-sunod na yan. Para magamit man ka Naga City Bike Board sa guidance nila. Para sa Anagangunyan, Joel Solina. Mientras tanto sa iba pang mga bareta, ang kampanya kontra illegal drugs asin padagos na police visibility. Nagkapira sana sa mga natukar o asin iba pang operasyon ang nagkapira sa mga natukar sa Highlands kan natukar sa ginibong courtesy visit kan mga opisyalis kan Naga City Police Office kay Mayor Nelson Ligason. Kaasudma, pinanginutan ni City Director Police Colonel Nelson Pacalso kan Naga City Police Office ang tradisyonal na pagkortesiya kaiba ang Deputy City Director for Administration Police Lieutenant Colonel Onesto Antonio Garon asin Deputy City Director for Operations Police Lieutenant Colonel Dario Pilapil Sola asin iba pang mga opisyalis kan Naga City Police Office. Sinabi ni Mayor Ligason, liwat niyang pigtawan doon sa liderato kan Naga City Police Office na mas pang maging masigasig
sa kampanya kontra illegal na droga ang kapulisan urog ng ginigibo ng transshipment point ang syudad kan mga sindikato o individual na nasa likod kan illegal na transaksyon kan droga kung sain kadaklit sa mga nagkakadarakop na mga dayuhan nagdadranin bulto-bulto o milyones pesos na kantidad kan sinambit ng illegal na droga. Sa pahayag man ni Mayor Ligason, kinakaipo ang iguanin maray na partnership ang lokal na gobyerno asin man ang Naga City Police Office urog na sa public safety concerns in peace and order sa naugkan syudad. Nagdalawang pa ang alkalde na may pagpapadagos kan PNP Naga ang pagiging epesyenteng kapulisan asin man bagong estratehiya asin plano kabali na ang magagayon na programa kan PNP. Nasambitan pa kan alkalde ang pagtaon nin lote kan lokal na gobyerno kan Naga sa porsyon kan New Balatas Development Area para sa ipapatugdok na Naga City Police Office Headquarters asin ang piglalauman na marealisar ngunyan na taon. Sa tuyang mga bareta sa Naga Ngunyan News sa pangaran kan City Events Protocol Public Information Office 105.5 Idol FM, 104.7 Bossing FM, asin 89.5 Radyo Natin Naga. Sa ngaran man kan lokal na gobyerno kan Naga ni Mayor Son Ligason, Vice Mayor Nenny Diasis, asin kan sangguniang panlunsod kan Naga siringman kan bilong na ANN News and Public Affairs Team ini ang sendong naging panabarita Roy San Ramon mabalos kan sendong pagantabay masunod na sa tong araw. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 ning pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Naga. Dako lang ng pasalamit mi sa LGU, lalo na po sa tuyang Mayor Son Ligason, talagang mahiguson. Kay ganing maray na establishment, komportable ang aki, ang mga bados, ang mga kurang sa time na nagdidigdisinda. Mas conducive na ang place. Before, medyo salit ang place, pang health center. Unlike ngunyan na dakula na tapos magayon pa, magiging child-friendly. The environment is very much welcoming environment. Dahil ka na maanong magdyan ka, magiging komportable ang pagmati mo, lalo na mga staff, mga BHW volunteers, mga marayman po pati ang pagtatanggap sa mga tao. Kang nahiling ko na ang pinakaano niya, napawaw po talaga ako. Sabi mi nga ni kang mga kairabanan ko, wow, magayuno ng maray. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 ning pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Mga tugang, uya na ang programang Satong Aramon. Diyos Marina Sabado pagkaga mga tugang, welcome po sa programang Satong Aramon. Sa tuya pong programa live na nadadalan sa Naga City Government FB page, siring man sa Naga Ngunyan News FB page. Live man po kitang nadadangog sa tulong partner radio stations sa tuya pong programa, Bossing FM, Idol FM, siring man Radyo Natin Naga. Mga tugang, ngunyan na bulan na Pebrero, iyo po ang selebrasyon, kantaunan na Dental Health Month sa Pilipinas. Ang bulan na Pebrero, sikat na maray sa Valentine's Day, Arts Month, Hearts Month, or Love Month. Pero nalilingawan ta na iniman ang panahon para
girumdumon ang kahalagahan kan sa tuya pong mga ngipon as in oral health. Kaya mga tugang pinagmaray po ngunya na pagkaaga na imbitaran po ang sa tuya pong public health dentist kang City Health Office. Si Dr. Eric Pabico na nagserbi man bilang dating presidente kan Philippine Dental Association digdi sa Camarines Sur as in dating opisyal man kan House of Delegates kang Philippine Dental Association sa entero pang Pilipinas. Kaya maswerte kita mga tugang na matauanan ni mga bagong kaaraman sa aldaw na ini tangharig magiyahan po kita kung paano nyato mas mapapaurog, mapapakaray ang sa tuya pong buhay sa pagkakaiwa po ning tultul na salud sa paagi po ning marhay na oral health. Mga tugang, kaibanta po ngunyan, Dr. Eric Pabico. Doc, good morning and welcome po sa tuyang programa Digi sa Satong Aramon. Yes, Sir Allen. Magahin na aga po sa tuyang gabos sa mga naghihinanyog igdi sa buong Bicolandia. Ang sa tuyang mga konstituentes igdi sa Naga City, ang maogbang lugar. Manungod po sa tuyang selebrasyon, ini po ang bulan ng Pebrero na kung saan siniselebrate na po ang Dental Health Month or Oral Health Month. So, siring man dyan, nabanggit nga nindo na ini ay bulan ng mga para sa mga may puso. And para tawan ko po ning doon na ang bulan ng puso ay konektado man sa ngipon. Opo. Paano man tabi, Doc? Yan po ang sa tuyang advokasya na pinapahinanyog ta sa mga pagahinanyog na sa mga pagadangog ngunyang aldaw na ini na kay po pangataman ang sa tuyang ngipon para urog na di kita magkaigwa ng problema sa puso. Sabi nga ni pasyente, ano man nga dokta, harayoon man nga bagata, ngipon, para nagkaigwa ng connection sa puso. Iyon na nga ni po yan. Ang paghelang ng sarong ngipon o ang pagkakaigwa ng sarong infection, ang pagkakaigwa ng sarong infection, yan po ang magkakausa ng pagkakaigwa ng infection sa puso. So, bilang sarong public health dentist po igdi sa Ciudad ng Naga sa laog ng 11 taon, yan po ang mansaan sa tuyang pangataman sa mga mga konstituentes, sa tuyang mga pasyente na paulit-ulit ta maski bakong selebrasyon ng bulan ng Pebrero na ang pangataman sa ang pangataman sa ngipon garuman nga ni yan Sir Allen na kumbaga yan ang nasasalamin ng sarong pagkatao, ng sarong tao manungod sa hygiene. Yeah. Kasi po ang Pilipino baga sa mga pinakamalinig yan na rasa sa buong mundo. Kaya ang Pilipino di mo pwedeng magkarigos yan sa sarong aldaw. So kita man po ang satuya man na advokasya kaypuhan talagang 3 beses magsisipilyo sa aldaw pagkatapos magkakan. Dok, klaruhon ta ha, dapat 3 times a day. 3 times a day. Pwede man nga ni maglampas sa tulo dahil lang magkulang sa tulo. Ang pangataman sa pagsisipilyo ng ngipon. So, yan kung sabihin niyan, Dok, after eating your breakfast, lunch, and dinner, at least dapat after kayo nakasipilyo ka. Yes po, tulo. Siyempre, kung sa bangge, nagsipilyo na, dahil na magkakan. Kung magkakan man ang sarong individual, magsipilyo man giraray ulit. Ang nangyayari baga Sir Allen, ining mga aki, sa bangge, nagkakakan na. Pagkakakan, nagkakan man girari ulit ng chichirya bago magturog. So, saro man po yan sa nagiging kausa ng pagkakaot ng ngipon. So, ang kadaklan kaya baga Dok na practice di ko aram. Kadto ang practice ta, masipilyo na muna kita, sa kita breakfast. Po. Pero, ang standard protocol, pag abot sa oral hygiene protocol, after eating, saka man malimpya ng sa tuyang So, ang tama pala mga tugang, after eating talaga, And may bago na po kitang pinapa-implementar under Philippine Dental Association in collaboration with the World Health Organization, itong tamang pagsisipilyo. So, basically po, dapat ang pagsisipilyo, dapat ang gagamitin itong standard na toothpaste na recommended ng Philippine Dental Association or mapasar siya sa
nire-recommenda ng sarong ng Ang Department FDA. of Health, ng FDA, ng Philippine Dental Association. Dahil igwa po yung fluoride content na yan ang nag-prevent para maraot ang ngipon. So, manugod sa toothpaste, giraray, ang pagsisipilyo, igawa man din tamang sipilyo na dapat gamiton. So, dapat bako siyang matagas. As in, pag nagsipilyo po, bakong ang stroke sa pagsisipilyo, bakong arog kayo ni na bakong sideways. Bakong sideways or back and forth motion. It should be a rotary motion. So, circular. Circular motion, Paikot. or rotary motion. Yan po ang yan ang strong campaign ng Philippine Dental Association and even sa Asia and worldwide. Dahil mapapansinin do, nagkukos kasi ng abrasion ang toothbrush, lalo na kung ang bristles niya matagason, nagkukos ng abrasion, ang magkakausa ng pagkaraot ng ngipon. Sa mga neckline ng ngipon. Dok, kay puhan circular? Tano ba kung sideways? Garumal nga kaya nagbabrush nga ba ganing labahan? Sideways man nga baga? Naglilinig man nga ang bado? Tanong nga sa ngipon kay puhan circular? Circular motion kasi nagko-conform yan duman sa shape, sa tooth shape ng ngipon. Dahil siya magkukos ng abrasion. Kasi pag once na back and forth motion, makakatkat po itong neckline ng ngipon, dumaga kay gawa ng abrasion, mararaot duman sa ano. Kaya masabi si pasyente, Dok, garo nga may problema ko sa ngipon ko, nagngingilo. Or nagkakigwa po siya ng abrasion. Nakakalot duman sa may parting liog ng ngipon. Na nakakalot duman sa may neckline ng ngipon. Dok, speaking of pagkisipilyo, sa mga nag-aantabay po sa tuya, sa mga magurang, mga aki, ano baga talaga dapat ang mga parte kang nguso, no, na dapat inaabot or dapat tinatap or nababrush kang toothbrush? Kasi sabi kang iba, toothbrush nga di dapat nga, tooth lang ang tamaan. Yes, sir. Ano yan, bako lang ngipon ang dapat sipilyohon. Pati ang dila, kabali po yan sa pagsisipilyo. So yan, after magsipilyo, kaya po magmumug. Okay? Pero sa ngunyan, ang nirekomenda ng World Health, itong last na pagsipilyo, si last na toothpaste, idudura mo lang. So day ka na mamumug. Yan ang huring recommendation ninda. Sa sabi niya, paano nga Dok sinatada na toothpaste? Iyon na yan ang recommendation ng ng World Health Organization. Tangarig daw po magstay si fluoride ng Federation of Dental International. So, Dok, laruhon ta Yes, ang new recommendation ngunyan for proper brushing, siyempre, bako malang si pagbrush kundi pati si pagtapos, no need na mag-gargle. Dahil mo na kaipuhan po giraray maglimugmog. As in, iluluwa mo giraray si sinipilyo mo. Si sinipilyo, iluluwa, pero di na malimugmog. Di ka na malimugmog. Mapunas ka na lang. Mapunas na lang. Yan po yan ang standard oral health requirement, recommendation ng World Health and ng mga American Dental Association and Philippine Dental Association. Yan. Dok, digdi kita sa ako yan. At yan, mga tips, mga tugang ang hagadon ta ki Doc Pabi ko. Pero para po siguro mas maintindihan ta, since this is Dental Health Month and si Dr. Eric, aram ta, seasoned dentist, dakulo na ining experience sa pag-ataman ka sa itong mga ngipon, oral health, and 11 years sa City Health Office. Doc, siguro duman sa mga nagmamaut baga ngayon, na magkuha kang programa, kang City Health Office, no? Sa oral health or dental program. Ano po, Doc, si mga ino-offer na services kang City Health Office when it comes to oral health and oral health care? Yes, Sir Allen. For the past 11 years in my public health service in public health dentistry, our programs in City Health Office, under the City Health Office Dental Section, we are promoting preventive and curative treatment. And our office is available from Monday to Friday. So we are covering 27 barangays. So we have certain days na we are conducting dental extraction po sa City Health Office. Twice, 3 times in a week. And the rest of the day, dyan man po kita nag-iikot sa mga barangay, sa mga health center kasi nag-request man sila ng mga services like tooth extraction.
And tooth extraction is one scope of curative treatment pag manugod po sa public health dentistry. Pero ang priority po na sa mga ina-advocate ang pinopromote is more on preventive. So mas magayon kaya na puunan tayo sa mga aki para mas mapuunan, matrain ang mga aki, mas ma-monitor mas magaya-gaya, mas magiging magayon ang resulta pag abot ng panahon. So as early as 4 years old, we have these students, mga pupils sa Educare program na programa ng LGU Naga. So diyan po nilalawag ang programa pag abot sa preventive oral health program. So diyan pinupunan ma-educate ang mga aki, tinitraining tapo sinda na kung ano proper toothbrushing. So kung ano ang tamang pag-ataman sa ngipon. Diyan taman na monitor kung ano ang pwede tang i-recommend sa mga maabot na panahon, kung ano ang proper treatment na gigibuon sa aki. And one way preserving ang first set of teeth, itong milk teeth or primary teeth, tinatawan tayo ng fluoridization program twice a year. Twice a year. It's very effective po. It's very effective na ma-prevent ang ma-demineralize or maraot ang ngipon ng sarong aki. Pero having said that, pero dapat giraray man manungod sa diet ang aki, dapat madisiplina man. So yaon po ang magurang, ang mga teacher, sinda man ang ma-remind sa aki kung ano ang dapat na ano. Sige. Doc, dumang kita Doc sa, although this is curative na babalikan ta si preventive. Iya po. Sa curative Doc, halimbawa ngayon ako, no, or may mga nakaantabi kita ngunya na probably raot na ang ngipon. Yes, sir. Or probably siguro ang iba diyan gusto na magpagabot. Normally pagabot tooth extraction, Yes, dahil gatok na, makulog na, inflamed na si gums, no, because of the infection. Probably the infection katong decay or pagkalapa kang ngipon. Kung gusto po ni Doc magpagabot ng ngipon sa City Health Office, ano ang proseso? Ano ang steps para ma-avail? And number 2, ano ang preparation dapat kang pasyente na baka masabi, di man nga ako ginabutan Dahil ako pwedeng gabutan, tagaro may kulang sa ko ng mga requirements. So, Doc, for the information of our listening public, yes, sir, ano po si steps kung gusto kong magpagabot? And number 2, ano dapat ang preparasyon ko as patient before I can avail of the dental services? Ano yan, sir? Under city resolution, igwa kitang ongoing na city resolution for the past administration pa. No? So, we are catering 27 barangays among the population of Naga City who are the official resident of Naga City. So, yan po ang tinatawang priority ng mga City Health Office. Dahil under memorandum and city resolution, yan po ang tinatawan ng extension ng health services na matawan ng immediate health to provide immediate oral health needs ang mga pasyente ng Naga City. So yan po, Kepuhan, number 1 is officially resident ng Naga, registered resident ng Naga. Then ina-accommodate naman po sila dyan first thing in the morning, yaon na kita. So we have this kinikater to certain patients, number of patients. Doc, usually, mga pirang patients ang kaya tang i-accommodate in a day? Ang nangyari, sir, kaya before pandemic, we cater mga maximum, mga 15 plus na patients. That's quite average treatment in a day. Kasi iniwasan taman giraray ang magkaigwaning mga post-operative complications. Like number 1 is bleeding. So yan po. So iba-ibang criteria in every individuals, iba-ibang criteria kayan. Iba-iba ang needs ng pasyente. Kasi ang pinaka most na kay puwantang malikayan diyan si may mga medically compromised, like may diabetes, high blood, or may helang sa puso. Yan po ang mga very lenient kita pag abot sa pag-treat sa mga pasyente. So we really have to take care of our patients. And humbly speaking, for the past 23 years in my dental profession, masabi taman na ang rate of satisfaction sa tuyang kliyente manungod sa public health and sa private is na-attain taman na ma-maintain na our keto. So very welcome po, very welcoming, lalo na ngunyan sa administration ngunyan sa panahon na ini. Very welcoming po ang Naga City government, ang LGU Naga, ang City Health Office
para matawan, maserbisyuhan ang mga taga Naga City na mga constituentes na igdi. So, ang ginagawa ta Sir Allen sa mga pasyente, basically, sine-check up ta kung ano mga kaipuhan. So, then at talaga, then mawawala talagang every individual may route ang ngipon. Pero first priority talaga, kung route ang ngipon, talagang kailangan ng itanggalon para talagang ginagabot na po yan para ma-eradicate ang causing infection. So, bako lang one time ang patient, ang pag-iling ko sa kuya, in my personal recommendation, kung saro, 2-3, 4-5, or kung pira pa man ang route ng ngipon ng sarong individual, lalo na kung hali man yan sa less marginalized na sector ta, pina-priority ta po na matawan sila ng karamtatang oral health needs. Then, minsan nga ni Sir Allen, very ironic minsan, mapapangirit ka, ay gawa ngayon paragabot duman sa City Hall, sa City Health Office, and to make aware with the public po, we should address our professionals as dentists. Dentists, yan. Correct. We are not paragabot with quote and quote, sir. Kasi we are not only dealing with the oral health. Kasi po, oral health is correlated with the general health. Si kabilukan kan sa tuyang salud, no? Yes po. Kaya nga ang pasyente, hinahaputa yan, ma'am, for example, kung ang pasyente, gurang na yan, medically compromised, inahaputa kung ano ang mga medical history. Most common kasi na may encounter ta dyan, may diabetes and may high blood. May heart problem or may heart ailment or yan, sagot na yan sa mga symptoms is high blood pressure. So yan po ang satuyang iniingatan or minomonitor ta na para magkaigwaning post-operative or pre-operative complications sa mga pasyente. So dapat, Doc, basically, so are we saying na pag may diabetes medyo di ka pwedeng gabuton or may mga paagi man on how to manage? Yan, pwedeng gabutan. Given na kaipuhan, ma-monitor ang blood sugar niya. Given, dapat magkonsulta muna sa medical doctor. Igwaman kitang medical doctor sa City Health Office. So, siya po ang ma-rule out kung ano mga kaipuhang gibuhon. So, basically, Doc, before going, kung ikaw po diabetic, dahil katulos gagabutan. Kaipuhan, mag-ay ka muna duman sa medical doctor. Opo. Siya ang ma-recommend kung pwede kang i-accommodate ng dentist. For medical recommendation or medical clearance kung inaapod. Kasi several times, sir, maraming nangyari na yan na diabetic yung pasyente, hindi lang sa public health, sa private practice, nabunutan ng ngipin, few months na, 3 buwan na, isang kalahating taon na hindi pa gumagaling yung hindi sugat. Hindi nag-heal yung sugat. Yes po. Nangyayari yun. So we're very particular po pagdating sa very at stake ang pasyente. We're very particular. Hindi So wag maghihinanakit, dahil po magkulog buot. Kung halimbawa nagsabi kang diabetic ka, tapos dahil ka pigtugutan kang medical doctor mo na magpagabot ng ngipon or magpa-tooth extraction sa dentist. Dahil nga at risk ka. Eventually naman mamamanage naman yun, sir. Basta makontrol lang yung blood sugar. Blood sugar. Yes po. Dalawa kasi yan ang doctor will recommend fasting blood sugar and yung may postprandial para ma-monitor yung blood sugar niya ng pasyente. Doc, in a day, probably mga 10 to 15 ang kayang in a day, kung extraction kasi sa private clinic, usually, mga average, mga less than 10. Less than 10. Marami na yan, sir. Talagang totally exhausted na yan. Kasi, hindi lang drain yan sa physical drain and even sa brain kasi ang doctor is tawag nito, lahat ng concern iniisip niya kung anong pwedeng maging effective management pagdating sa ng pasyente, sa health ng pasyente, particular sa oral health. So halimbawa ako, Doc, gusto kong pumunta dyan, so pwede ako magpalista na. So, Doc? Pagpunta ko dyan, i-schedule ka agad on the day, sure. Walang reservation on the day. On the day? On the day. So, they have to make it early as before 6:30. Andyan na sila kasi 7 o'clock. Doon na mag-start na magkaroon ng pre-listings. Alright. So, halimbawa, Doc, naabot mo na yung 10. So, halimbawa, naubusan ka na ng slot, 10 lang talaga, or let's say 10 to 15. 15, sir, 15. 15. So, balik ka na naman uli.
Yan sir, the next na schedule kasi meron tayong decking, nagde-decking yung every ano. So, kung 15 we are 3 dentists, kung sabay-sabay kami diyan, that's 45 in a day. Na mako-cover natin. So meaning to say Doc, yung 50 naman is parang allocation yon or limit yon per doctor, per dentist, no? Per dentist. Yes, Hindi naman siya 15 sa isang araw nung kaya nung City Health Office. Yes, sir. Yan. Opo. Ang kagandahan nga dyan, ang nakukuha nating magandang feedback sa mga pasyente natin dito sa Naga, sasabihin ng pasyente, ay Doc, mas prefer namin dito sa City Health Office. And makakandak naman yun, sir, ang survey pagdating sa feedback ng ng publiko dito sa Naga City, kung ano yung magandang na experience nila pagdating sa services natin sa City Health Office. Doc, magkano ba yung siyempre di naman lahat libre, no? Yung services. Isa pa yun, sir. Yun ang isang naging concern natin kasi we have a lot of marginalized na mga constituents natin dito sa Naga City na they really appreciate yung treatment. Kasi sir, before pandemic, medyo affordable pa yung treatment, yung cost ng ng treatment fee. Pero nang dumating after 3 years of pandemic, nagkaroon tayo ng inflation. So ito sir ang nagkaroon ng domino effect. Pati siyempre, ang unang tinamaan dito yung health sector. So talagang mahirap para sa isang ordinaryong pasyente na maka-avail ng treatment kung wala po ang serbisyo ng City Health Office. So ngayon ba Doc, libre ba siya or may bayad ba yung ating serbisyo? Sir, yung may capacity magbayad, binibigyan natin sila ng at a very minimal rate. 150 that is very minimal. That is very minimal as compared with 1,500 na cost sa per private treatment, per tooth extraction. Klaruhin natin Doc sa private, ang pinag-uusapan natin hindi yung pagpunta. So per tooth siya. Halimbawa, may 4 ka, yung 1.5 multiplied by 4. Yes, tama. Tama. Oo. So, yan. So, the same, we are rendering the same service dito sa pero sa atin sa City Health, average na 150. 150 and through the recommendation of the mayor, pag minsan, kung talagang indigent it's through sa inyo nagcha-channel ang mga pasyente sa office of the mayor. Okay. Doc, isa pa, ito mga usual na tanong to ngayon. Hindi ako bakunado, may COVID, di ba? Pwede ba ako magpabunot ng ngipin? Sure, it's a standard health protocol. So, kailangan bakunado ka? Kailangan merong vaccine. Yun ang sir. So, di pwedeng punta ka lang dahil, so, kailangan magbigay ka ng vaccination card mo? Yun ang sir. Kailangan may vaccine and kailangan may booster shot. May booster shot? May booster shot, sir. Tapos, Doc, isa pa, ang tawag dito, may mga tanong din, similar na tanong din sa amin ito noong sa Naga City Government page. Kung halimbawa daw, pwede daw pa magpabunot yung, kanina nabanggit nyo na yung may diabetes, no? Yung may high blood, so syempre, kwan yun. Ang tawag nito, maingat tayo doon. So, ang isa pa Doc na karaniwang tinatanong nila, pwede daw bang, ang tawag ito, i-extract yung ngipin, bunutin yung ngipin, kung namamaga yung ngipin. May mga ganung tanong kasi meron daw mga doctors na hindi yung binubunut, meron daw napaka-importante sir kung kaya meron tayong pre-consultation, consultation bago natin i-conduct ang pasyente. Several times nung bago pa lang ako dito sa public health, may mga ganung mga cases, may mga pasyente mas nangunguna pa sa dentist, sa doktor kung anong gagawin. So, ina-explain po natin sa kanila kung ano mga pros and cons. So, usually sir, pag ganyang magaang ngipin, magaang gilagid, magaang bibig, ibig sabihin may infection. So, hindi nagte-take effect po yung anesthesia, yung pamanhid pag may ganong infection. So, tinitreat muna po ng antibiotic treatment and pain reliever and anti-inflammatory sa pamamaga. So, then pinababalik natin. Pero kung galit ka talaga dun sa pasyente at naiinis ka, ganun ang mangyayari. At mapilit yung pasyente, di pagbigyan natin. Pero hindi natin ginagawa yun, sir. Kahit anong pilit ng pasyente. Kasi hindi naman nila alam yan Correct. Hindi naman sila nag-training, hindi naman sila nag-aral dyan para sa particular kapag may nangyari sa kanila, yung mananagot kayo pa rin At the end, ikaw pa rin ang sisisihin. Correct. Oo. So,
Ganon yun, Sir Allen. Tayo pa rin ang mag-overrule pagdating sa ganyang ano. So, klaro po ito Doc, mga tugang, pag-aram mo ng gatok ang sa imong gums, no? I-manage mo na. Pero I-manage mo na. Dahil bakong self-management do not self-treat. Wala pong self-medication, kailangan pumunta sa doctor or sa dentist. Kung ano mga oral medication ang ibibigay ng dentist. Kasi di ba Doc naman ngayon ang antibiotic di mo naman mabibili na over the counter. Yes po, diba? kasi ang ang antibiotic may first, second and third generation. So kung kaya muna dun sa mild na second generation na antibiotic, yun muna ang binibigay natin sa pasyente. And aware din tayo niyan. Mahirap sir mag self-medication ang pasyente. May tamang may tamang dosage na dapat nasundin ng pasyente pag inom ng gamot sa pag-inom ng gamot. Yan. Doc, kanina na nabanggit mo na sabi mo Doc Subago, as early as 4 years old, no? Kita sa public sa Educare. Sa Educare. Yes po. Minamanage na, no? Minomonitor na si mga kids, yeah, si gabos na pupils. Opo. Pero Doc, may mga for parents, no? Si mga probably new parents, mga bagong magurang ngunyan, no? Ngunyan kaya baga maski pagpa-diaper dahil man yan taratao, no? So usually we ask our parents, no? Pero professionally Doc, ito yung mga professional advices. Kadto naging hapot ko ba niyan kang bago kaming magurang ni Mrs. When is the best time to brush itong ngipon kan aki? Minsan baga nagbuluwas pa lang ang ngipon, no? Or ang iba dyan, starting to decay, no? Kaya, igwa nagkasabing magurang, sipilyuhan mo lang ngaya pag may nahiling ka na ngayang raot, saka mo lang ngayang sipilyuhan ang aki. Sir niyan, ang ano niyan is, ang recommendation na as soon na mag-erupt or lumabas na yung ngipin, inuumpisa ng i-manage yan, linisan. It will start with cotton buds. Klaruhin po natin, Doc, Pwede yan. Pwedeng gamitin yung cotton buds. Cotton buds na may toothpaste para sa bata. So, kasi yung iba, as early as, mga 8 months. Less than 1 year, 8 months, 6 months. Yung iba, bumibili nilong maliit na sipilyo, tapos i-brush yung... Mas, kung mga ganun, less than 8 months, pwede nang iumpisa niyan sa cotton buds. Cotton buds. May konti lang, pinch of the paste na pambata. Iba kasi yung toothpaste pambata, mayroong pangmatanda. Yung standard na natin sa market. Yun. So, may yan sir, may certain din na content ng fluoride ang toothpaste na pambata and yung standard na pang adult. Okay. Doc, sabi mo yung pinaka-focus ni City Health Office Dental Division, kumbaga yung curative, secondary yun Pinaka-primary talaga natin na gustong ma-achieve yung preventive aspect ng oral health. Doc, ano ba yung pinaka-cost talaga? Sabi nga niyan, unahin natin yung mga bata. Kasi di ba dyan yung nagsisimula Ano ba yung mga probably primary cause ng tooth decay? Diet, sir. Sa diet. No? Kasi, syempre, kahit nga pagkain, yung mga sweet foods. Kaya sir, kasama sir sa advocacy natin na personally na-advise natin sa mga magulang, sa mga teacher na they should educate ito at a very early age itong mga bata na they have to avoid eating junk foods, chicheria, soft drinks. Kasama ang soft drinks kasi carbonated and may acid yan And ito na mga sweets na mga chocolates and candies. So, yan ang So, may mga certain percentage naman ng mga bata like dito sa atin sa City Hall, sa Educare program. May makikita ka maganda ang result. Nasa pag-maintain, nasa diet, nasa hygiene, oral hygiene, dun sa close monitoring and sa pag-aatama ng magurang. Kita man bilang dental professional, minomonitor ta, chine-check upan ta, pero at the end of the day, syempre ang perming kaibanan kaya ng parents. Ang parents. Opo. Yeah. Doc, before lang itong break, no? Subago Doc, na mention mo ang infection sa gums, no, sa ngipon, can cause heart diseases. Yes, sir.
Aside doc sa heart disease, ikaw pa bang pwedeng hilang na pwedeng makuha ang sarong individual should dainin na ma-manage ang infection sa itong oral infection sa Marami sir, maraming complications ang idudulot ng tooth infection kasi bacteria yan eh. Si bacteria sumasama sa blood vessel. So si blood vessel, it's a general circulation ang nangyayari sa katawan natin. Yung bacteria, magta-transmit yan papunta sa puso, including sa brain and including sa kidney. So nagko-cause din yan ng kidney infection, kasama yan. So kung sa brain doc, so anong hilang ang pwedeng makuha kang pasyente because of that infection? Meningitis. Meningitis. Baka kung meningitis doc, deadly, no? It's one of the yes, of course. Diba, garo pati halangkawan ng percentage of mortality pag nagka-meningitis ka. No? And we have this particular heart infection. They called it, alam yan ng mga cardiologists, yung subacute bacterial endocarditis. Yun, endocarditis infection sa lining ng wall ng heart na ang bacteria is galing sa infection sa ngipin. Di ba nga doc, before kanina nung nag-uusap tayo before we start the program, napanood ko itong mga tugang sa nadalan ko ini sa sarong garo documentary sa Nat Geo. May sarong patient, makusugon man siya, very healthy man physically, nagngangala si mga partidaryo, nagadaan because of cardiac arrest or parang nagkaigong heart failure. It turned out sa indang forensic autopsy na ito pala may bacterial infection from itong infected part kang ngipon, nagbaba si bacteria duman sa puso that caused the heart failure. Kaya po talaga palang konektado ang ngipon sa puso. Yan. Nagustuhan ni bacteria na mag-reside sa lining ng vessel wall ng puso. So kasama na yung mga cholesterol na tumigas, nagkaroon ng plaque accumulation, nagkaroon ng plaque build up. So doon na yung nag-start. So it's a chronic condition, hindi naman yan outright kaagad mararamdaman ng pasyente. Unlike 'di ba na-mention nyo earlier na kung ikaw natusok ka ng pako, sa paa, anti-tetanus ka, kasi subjective. Naramdaman mo kaagad kaya nagsik ka ng immediate remedy or immediate treatment. Unlike yung chronic, hindi natin nalalaman yan unless otherwise nagpa-executive check-up tayo. Nagpa-check tayo ng nag-general check-up, medical and dental check-up. So, mas malaki ang chance na ma-prevent natin yung ganung mga condition. Yan. Mga tugang, sa pagbuelta niya to sa programa, pag-ulayan po niya to, kausa kang bad breath. Number 2, idibagang mga nauusong fashion braces. Ano ang advice, may itatao sa itong advice ni Dr. Eric, kung ini ba okay ba ining mga braces na ini na i-patronize. Mga tugang, sa pagbuelta niya to yan sa programang sa itong aramon. Mayor Nelson Legasyon, salamat po sa agyan na pighingi mi sa imo na tinupad mo talaga kaya gana na. Agihan mi digdi na garo na bagatong lubak-lubak na maputik pa, mahirap talaga siyang agyan. Gilid lang talaga siya na maputik, kung magbaha. Ang pinakaano digdi, lubak-lubak talaga siya, dahil siya pwedeng agyan. Tamang-tama man na si Mayor na hagaran ming tulong, yun, pigtupad man yung gusto ming mangyari. O yan na, maganda na talagang agihan. Kung hindi man dahil sa Mayor ming mahiguson baga. Sa tuwing aramon. Mga tugang, giraray, Diyos maray na pagkaaga. Buwelta po kita digit sa programang sa itong aramon. Live kitang mga nadadalan mga tugang sa ANN News, Anagangunyan News, FB, siring man sa
Naga City Government FB page, nadadangog sa Bossing FM, Idol FM, as in Radyo Natin Naga. Kaibahan po niya to, si Dr. Eric Pabico, ang public health dentist niya to sa City Health Office. Yan. Doc, subago na pag-ulay-ulayan ta, si mga pwedeng maging ibang helang because of tooth infection or oral infection. Doc, ang kuyan mo niyan, saro sa mga, anong sabi nga ni kayan, mga issues man kang... Trends. Trends mo niyan, ano? Nauuso na ba gangun niyan itong, in fact, you can check sa Shopee, Lazada, no? Ini mga braces, no? Nagiging ng fashion statement. DIY. DIY, yan. DIY braces. Doc, okay ba yan? Sir, for the information of the public, meron tayo sa Philippine Dental Association. May pinapanghawakan tayong batas under Republic Act 4419. Ano? Dito po nakapaloob na to make the public aware, they should consult the dentist. Wag silang magpapatronize sa mga maling information or sa maling mga campaign na hindi naman legit or hindi naman licensed to practice dentistry. Like itong nabanggit niyo, Sir Allen, ang daming kasi online delivery na pagdating. Ano na lang, one touch na lang, andyan na order na, tapos darating. Pero marami, sir, repercussion yan. Unang-una, infection sa ngipin. Pag hindi tama ang pag-apply niyan, magkakaroon ng mas negative effect or repercussion sa health ng pasyente. And may mga pinakita na ang Philippine Dental Association ng mga cases na ganyan. Meron silang mga inapprehend na mga ganyan na mga individual na nagkakandak na assuming na hindi naman mga professional dentist, kasi sa hirap ng panahon, kanya-kanyang paraan kung ang iniisip, pero hindi naman dapat sa illegal na paraan. Correct. Ang mga ganyang pamamaraan para kumita. And malaki po ang magiging malaki ang magiging problema ng individual kung mag-a-avail siya ng mga ganyan. Doc, para lang siguro kasi sa... may negative effect po yan sa ngipin. Sa ngipin. Unang-una, mag-cause siya ng infection. Eventually, magkakaroon niya ng TMJ problem, etc., na mako-compromise po ang oral health system ng isang individual kung mag-a-avail ng mga ganyang appliance. Doc, para lang sa impormasyon, ka mga parantabay niya to, kasi akala kang iba, ang brace, sabi ko nga pero fashion statement, no? Ang iba dyan, may mga kulay-kulay pa, no? May mga... Di ko alam kung may mga gemstone pa nga na hindi lalaag. Pero, Doc, for the information, kasi ito mga parantabay, para saan ba talaga ang pagbubugtak ng braces? Ano ba talaga ang purpose niya? Kaya piglalaag talaga siya. Kang sarong legitimate dentist, ha? Ang braces ay isa ito sa mga field of dentistry, ang orthodontics. So dito kinakandak ang orthodontic treatment kung saan through orthodontic treatment na-address para ma-align yung mga misaligned na ngipin. So hindi lang yan per se na sabihin na dekorasyon. Dekorasyon. Ganun nagiging ganun nagiging yung awareness nila, akala nila for decorative purposes yun. It's for it's a for treatment. It's for treatment na na for clinical treatment, hindi yan for decorative purpose. So, nabibigyan, nami-misinform ang public. Yun na nga So, yan, sir? Sa isang banda, positive ang effect kung pupunta sila, kukonsulta sila sa tamang professional na nagkakandak ng treatment. Pero kung pupunta lang sila dun sa mga DIY, hindi yan katulad ng nasabi na trend na tattoo or piercing, kinorelate na dun sa paglalagay ng braces. Yun na nga. Hindi siya magiging healthy ang public. May negative effect po yan. So, may mga na-apprehend po niyan ng Philippine Dental Association na kung saan yung isang pasyente na nilagyan niyan, eventually for several months, naggalawan yung ngipin, namaga, namula, nagkaroon na ng infection. Imbes na gusto niyang gumanda, na-compromise. Na-compromise ang buhay niya at the same time, hindi na nakapagtrabaho, na-hospital pa, at gumastos pa ng dobleng gastos ang naging problema. Yun. Doc, ito braces.
Pero ito, bago pa dumating yung braces, typical na ito sa atin, yung pustiso. Di ba? Yung meron na bang kumbaga cases sa atin na sabi nga niyan, may gumagawa nung hindi naman talaga license, no, na pustiso? Yes sir, ano na yan, matagal ng ano yan matagal ng public cry yan sa profession ng dentistry. So again, we have this Republic Act 4419. Kasama po yan sa mga nakapaloob na ang tanging may karapatan lang, ang tanging may authority lang na pwedeng magsukat sa bibig ng pasyente dentista. Walang iba. Meron nga niyan sir to share with you this experience nung I was the president way back in 2014-15 dito sa Naga City sa Kamsur. Isa sa mga inapprehend namin sa lugar ng Sipukot. Kasama ko pa noon nung panahon na yun, natatandaan ko si Major Garchi Torena pa, si Errol, ang CIDG. So collaborate kami. As early as 6 in the morning, inapprehend. Pero bago apprehension, may surveillance pa for 1 month. So dun sa isang barangay particular dyan sa Sipukot, na-apprehend namin. Caught in the act, yung lalaki. Nagbubunot ng ngipin ng pasyente na babae as early as 7 o'clock. Nagkalat yung mga gamot sa baboy. Technician pala ng baboy. yung gamot sa baboy, pati yung anesthesia, nagkalat doon yung mga gamit. Kung naisaksak yung gamot sa baboy na pang veterinaryo. So isa yun sa mga na-apprehend namin. So kwento Doc, parang illegal practice. Illegal practice. Illegal practice of dentistry. Ito pati yung penalty nito ang taas between 200,000 to $500,000. Ang nangyayari kasi Sir Allen, pag dumating na yung problema in point in time na nagkaroon na ng post-operative bleeding, infection, wala na, nagdi-disappear na yung gumawa. Kami na ang sasalo niyan sa public health clinic nitong mga culprit na yan, yung mga pinagagawa nito mga illegal. So very strong firm ang batas na we don't tolerate itong mga illegal practicing ng dentistry, including yung mga nagsusukat. Kung meron silang alam, ipagbigay alam po sa kinaukulan, sa CIDG, sa NBI, or sa Public Health Office, and including sa Philippine Dental Association. Kasi we're still firm of implementing kung ano nakapaloob dyan sa under Republic Act 4419 para ma-apprehend natin itong mga illegal na nagpa-practice ng pagsusukat ng ngipin, pagbubunot ng ngipin, ng mga walang lisensya. Mandated po yan ng batas na hindi sila pwedeng gumawa ng mga ganyang It's a criminal act. Yan. Doc, doon tayo sa isa pa. No? Ito talaga nakaka-apekto talaga to sa buhay ng tao. Bad breath. No? Apektado nito love life mo, apektado nito trabaho mo. Opo. How do we prevent having itong masamang hininga? Yun nga Sir Al, sabi ko sa'yo, pinakamalinis talaga Pilipino sa buong mundo. Kasi everyday naliligo. So, ang Pilipino naman, hindi naman nagpapabaya yan. 3 beses naman nagsisipilyo yan. Pero having said that, sabi ko nga, kahit gaano ka pa kaganda ang isang magandang dalaga or dilag or babae, kapag sira ang ngipin yan at meron niyang bulok ng ngipin at kinausap mo, hindi ka makakatagal ng ilang minuto. Matuturn off ang lalaki. Pero kung ang kausap mo, walang sira ang ngipin, definitely, at maalaga at malinis sa bibig, kahit maghapon siguro masarap ang usapan ninyo. Di ba sir? So maraming causes nga katulad ng nabanggit ko, dahil sa diet unti-unti nasira ang ngipin dahil nagkaroon ng decay, nabulok, and hindi lang doon natatapos ang problema ng bad breath. Nangyayari sir pag meron internal na okay. Galing sa tiyan. Ito yung mga nationality na mahihilig kumain na mga raw food o mga seafoods na mga hilaw. Okay. So, mga spicy o mga raw food. So, isa rin na yan sa mga cause.
So kahit maganda Or yung ngipin, kung pag galing meron na sa silang tiyan, may problema din sa colon, isa rin yun sa cause ng bad breath na Mhm. pinanggagalingan. Pero basically kasi, ang unang titingnan natin yung sira sa ngipin. sira sa ngipin. Opo. So kumbaga sa kwan ito yung pinaka predominantly cause Galing sa ngipin pa rin. Galing yung sa infection. ngipin pa rin. Yan. So, maganda talaga kung ang environment is, lalo na Sir Allen, lalo na sa mga offices. Alam mo, meron kang ka-office mate, kahit gaano kayo ka-close, masisira ang araw mo. Correct. Pagkausap, not to offend, pero parang ano din yan, sir, parang underarm may odor. O, di ba? Sabi nga namin, kung yung sa ilalim ay putok, yung sa bad bibig breath, naman, bad breath. Yan talaga yung tinatawag nating nuclear bomb. Nuclear bomb. Kasi direkta no? Totoo po. Yun. Dok, isa sa mga mga siguro nakakaligtaan ngayon, alam naman natin, nagmahalan lahat nung bilihin, ano? Siguro to guide lang also our listeners and viewers. Sabi natin, yung pag-isipilyo, circular motion, pero marami nagtatanong kasi, di ba, sa mga advertisement, yung paglalagay ng toothpaste, usually, di ba, parang yung, kung ano-gaano kalaki yung toothbrush, yun din yung lagay. Meron naman kasabi, dapat parang yung P-size. P-size lang. Maliit. Ano ba talaga yung tama Yung na dami? Yung P-size, Sir Allen, sa mga bata, yun. Sa konti lang. Kasi may certain amount at may certain concentration ng fluoride ang toothpaste. Kaya nga yung recommendation ng American Dental at ng World Health Organization, after mo magsipilyo, wala nang mumugan. Okay lang yun kasi nagsipilyo na Kesa yung matutulog ka with your partner, walang sipilyohan at walang mumugan, iba yon. Or sa pagka-umaga pagising walang mumugan, iba yon. Kasi first thing in the morning, ginagawa natin, pagising ng umaga, toothbrush ka agad. Correct. Sipilyo ka agad ang hawak natin So, yun ang dun pagdating naman sa adult toothbrush, yung certain amount average size lang po na na hindi naman kailangan punuin lahat yun Siguro mga mga 1/4 lang ng content ng toothpaste dun sa paglalagyan mo dun sa sipilyo sa bristle. Mga 1/4 lang. Kasi sabi nila, hindi naman maging effective kasi tingnan mo yung advertisement. Yan, favorable sir yan. So, Correct. favorable yan dun sa toothpaste company. Para mabilis maubos. Mabilis na maubos, then mag-grocery ka, bibili ka na naman ulit. Tapos Doc, ito pa. Ano ba talaga yung tamang oras o minuto or period of brushing your teeth? Kasi di ba tayo pa naghugas ng kamay, sabi ng Department of Health, at least matapos mo yung happy birthday, no? Then, kuskus, ganito. Sa toothbrushing ba, meron din bang parang required period of time? Hindi nga, yes. Okay yan, tama yan, Sir Allen. After meal, or sa umaga, pagkagising, we can brush our teeth kasi for so long, 7 hours na natulog, syempre, yung laway, may mga, may mga acid pa na during the night na natulog tayo. So para ma-eliminate yung bad breath at the same time. So preferably po pagkatapos kumain, sipilyuhan ka ulit yung ngipin. Magsipilyo ulit ng ngipin. So mga kanya to, isang minuto dapat ba? No, Kaya nga sabi ko sa kanila, even yung mga estudyante, sir, kailangan magdala sila sa bag ng toothbrush and toothpaste. Dahil kung minsan nakakalimutan magsipilyo sa bahay, katulad ko, ako ngayon, meron akong dalang toothbrush. Hygiene kit. Ito, sir. Yun. Dala ko yan. So, kasi we are promoting. So, we have to set as a good example pagdating sa oral hygiene. So, yun, sir. Every after meal, given na yan. Kailangan ng talagang magsipilyo. Yan. Doc, ngayon, sabi natin, February is Dental Health Month. Ano po ba yung mga programa ngayon ng City Health Office kung meron or in the coming months probably? And siguro yun ding mga advocacies ng Philippine Dental Association. You can share that, Doc, with the public. Yes, sir. For the information of the public, available po and very much welcoming po ang public sa 27 barangays of Naga City. Open po ang ating City Health Office, ang dental section, from Monday to Friday. So we have this curative treatment dental extraction ongoing
from Monday to Friday from different barangays. May mga schedule kasi tayo, Sir Allen eh. And consultation is also available morning and afternoon yan, Sir Allen. So for the public, kung may problema po sila, wag silang isa-dalawa na bumisita sa ating tanggapan sa City Health Office. Welcome po ang mga resident ng Naga City. Mas lalo na itong mga nangangailangan, itong mga maliliit natin na mga mamamayan ng Naga City. Ina-accommodate po natin sila. Doc, fluoride program, meron ba tayo ngayong... may mga naka-schedule tayo, Sir Allen. Kung ano kasi yung programa sa 27 barangays, we're also covering the educare sa mga bata. Good. So, consistently, ano yan, since the time of Mayor Jess Robredo, naumpisahan po yung programang yan sa dental health program. Doc, sa PDA siguro, kung anong mga pwedeng i-remind pa sa public regarding sino ba dapat ang... Yes, sir. Pagdating, sir, sa Philippine Dental Association, Camarines Sur Chapter, still we are still campaigning the illegal against illegal practice of dentistry. Kung may mga alam po sila na nagkakandak ng illegal practice of dentistry, ipagbigay alam po sa NBI, CIDG, and sa Naga City Government under City Health Office at sa Philippine Dental Association ng Camarines Sur Chapter. Yan. So para po maiwasan, mabictimize itong mga innocent na mga victim, na mga patient, na wag silang mag-patronize dahil mas maganda po na pumunta sila sa mga lisensyadong mga dentista, doon sa mga talagang professional na magbibigay sa kanilang karampatang treatment o panggagamot sa particular sa bibig, sa ngipin, and ang general health. Yan. Sabi nga niyan, Doc, sa lisensyado, sigurado, no? Yes, sir. Kaya nga meron tayong regulated Professional Regulation Commission. Dahil kung wala tayong Professional Regulation Commission, lahat nagpanggap na yan na maging doctor, engineer, and everything. Correct. Yan. So, bueno mga tugang, inabutan na po kita kan sa tuyang panahon digi sa programa. Nagpapasalamat po kita, Doc Eric. Thank you very much for joining us. Isang mensahe lang, sir, sa mga colleagues natin. Nagpapasalamat po ako sa Naga City Government in behalf of the City Health Office Dental Division, and sa mga constituents and mga colleagues ko po sa Philippine Dental Association Camarines Sur Chapter. We are celebrating Oral Health Month celebration. So ipagpatuloy lang po natin ang pag-promote ng oral health care delivery for the public, na maging aware po tayo. Po? At wag tayong mag-avail ng mga DIY, ng mga DIY treatment. Hindi ito makakatulong, bagkus lalong makakasama ito sa ating kalusugan. So ang Philippine Dental Association po sa buong Pilipinas ay nagse-celebrate ng Oral Dental Health Month celebration. At sa mga susunod pong buwan, sa buwan ng Marso, at the same time ang public health dentist din po ay magkakaroon ng Oral Health Congress. So ganun pa rin po ang ina-advocate natin, na patuloy nating pinopromote ang oral health care program. Hindi lang sa Naga City, sa Camsur, sa Bicol Region, at sa buong Pilipinas at sa buong mundo. Yeah. So mga tugang, again, thank you very much, Doc Eric. Siring man po sa City Health Office and Philippine Dental Association. Ang pag-ataman mga tugang sa ngipon, parte kayan ang pag-ataman po sa ngipon, kuya niyan, pag-ataman niyan ang kabilugan na saludta, no? Kung nag-aataman kita kan sa tumpuso, liver, kidney, iba pang parte, kaparehong importansya po dapat ang pag-ataman-taman na dapat itao sa tuya pong oral health or dental health. Sabi nga ni Dr. Eric Subago, ini ang
window kan sa imong hygiene practice pag sa pagngirit mo, eyes is the window of the soul. eyes is the window of the soul, pero ang sa imong ngimot yan ang window kan sa imong hygiene. Pag nagngirit ka pa sana, ang inot na may hiling may gatak sa imong ngipon, or may raot sa imong ngipon, minsan nagigina itong basihan kasi tuya pong hygiene practice. Again, ngunyan po sa panahon kang Oral Health Month, pinapagirumdum po kita na ipadagos ang pag-ataman sa itong mga ngipon, oral hygiene. Prevention still is better than cure. May pong madaog sa pag-prevent sa ano man nahilang. Kaya siring man po sa ngipon, let's prevent tooth decay or tooth cavity decay. Magsipilyo, sabi ni Doc Eric, ang tama palan 3 times a day after meal. After meal. Bakong toothbrush first, then you take a meal. After the meal dapat ang satuyang pag-toothbrush. So dakulong kita mga tug nanonood, and hopefully po ma-apply ta ini sa satuyang pong aralo na pagbuhay. Bako lang po kunya na Oral Health Month, bako lang kunya na Dental Month, kundi sa whole year round because ang vision ba ka sa tuyang syudad, si bagong vision kang syudad, a healthy city. So ang sa tuya pong pangapudan, bako lang physical health, bako lang pong mental health, including po dental health. So overall health ka mga taga-Naga. So kaya po padagos po ang pag-edukar kang lokal na gobyerno manungod po sa pag-ataman kang salud for us to be able to achieve the vision of the city, of a healthy city. Yan po ang bagutan niya na vision na pigset kang gobyerno lokal kang Naga. That will be our 10-year development vision para sa Naga, a healthy city. So dakulong po mga programa na igiribuhon to attain this healthy city vision. So pagtarabang-tabangan ta po ini. Bako lang po ining trabaho ka mga dentista, mga doktor, mga nurses, obligasyon ta po ining gabus bilang mga Nagenyo, bilang mga Bicolano. Kaya sa ngaran po ni Mayor Nelson Ligacion, ni Vice Mayor Nanay Diasis, kan sangguniang panglusod kang Naga, kan lokal na gobyerno kang Naga. Mabalos po sa itong pag-antabay, at tamanon ta po ang satong salud, and brush your teeth at least 3 times a day. Ini po ang sa itong likod, Alan Riondanga, marahay na pagkaaga. Naga na. Good day, mga tugang Naga na. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog, sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan Lambang Nagenyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan.